Kuigi muidu päris vormis olevana mõjuv Anneli rahkema prouana, jättis kahe kleenukese ja temast vanema naisnäitleja kõrval millegi pärast natuke paksukese mulje. Aga mitte mingi sellise karjuva paksu mulje, et oleks pannud silmi pööritama etappi, milliseks ta muutunud on. Tädi blogi. А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову.